Yo bafethu, another episode. Nagalebitso ke dimpoto zina le tokoto. Welcome to Mjolo Breakup Stories. Kwano Tycoonseries la ka jeno kana le moeti mong wa rona hape. Spetisindo se chiside. Bega zindo siyahlangana manje uthi Mjolo wenzani? Bona welcome to Mjolo Breakup Stories. Kwano Tycoon brother. Yeah, my brother. Yeah, khizo tena wena umang uzet. Naka lebitso ke mogothu mpa he ka lebitso le ditumeng ka lona batho ba tlwaetse ho mpitsa Y2F King. Yeah, my brother. Yeah. Y2 mama. Y2F King. Y2F King. Yeah. And what a name. Yeah. Ako jwetse ka Mjolo wena o hola itsala wang o qadile kae o jwetse wa hlangana le ena le mmeli so wa motle. What happened? Hey, Mjolo. Hey, Mjolo. Ke Mjolo before ya mo. O ka re nka Mjolo. Hai, hey, Mjolo taba tsa teng di thata my brother. Mjolo taba tsa teng di thata haholo. Ha ke tsebe na ke tla dikala kae ke tla iketella jwang empa he taba tsa Mjolo mokgwa tsona di hloka motho a strong di hloka motho a strong a tsebang a tsebang ho ikemela. So what yana le million o tlo ditsa ka yona? What happened? Sister ke ka kopana le ena gola ka bo ma 2020 kwana e ne le ka bo goditsa bo July ho fihlela last year ka bo March ka nnete ho tloa re qala e sale ntse re pusha hantle ho selemo sa 2021 se fedile ntse re pusha hantle se fedile ntse re pusha hantle ho fihlela maqalo a le mon safety ke mona mo eno re qetelletse re qabana tsheka mabaka manga ona jolo ka ha itse ba hore di khohlano tsona di tlanne di beteng ka ba di ka mano tsa la marato jolo jwa le teane bo wa 2021 2020 yeah ka ha relationship a lona ga le qala ho no le monate ke batla o reng ke mono hore na o no le romantic wa go re fe mono qalong hantle Mjolo. Yo, ho bile monate ho tloa qalong ho tloa re qala ho kopana ka nnete ho bile monate ho sena di ditaba tse ngata ha kala ho bile monate re pushile ha monate bona bo tshabe mo fihlela di ke morata a ngata ke bona ga tsheka nnete mona ke fumane wife material nka nna ka isetsa hae kwana ka romella hae bo malone yeah ho fihlela ho etsa la bongola bona kae mo ka tshomo ha imona mo se ke sa bone hantle lo ena se ka bo no le romantic. Hai motho ono ka re qeteletse re qabana ka tsela ya hore ne le motho ileng hore ke motho ana rata ho founelana le bo di ex jwalo wa bona ke dula ke mogalimella ntho hai motho na ho ya di mogalimetseleng ha le qalong una ntsa sa di ena ntsa sa di o di entse morao ke bona o se ba bo motho ye isekisa mmone hantle metsa moya hae hantle na ho etsahala jwa mme motho o kopana le yena o ithuta yena ke ona motho wa haona ke motho wa mofuta o fe le ha tota change se bope o tla o bona motho na o sona le ho phoso ka ha go yena imane motla qetelletse o so motho ga ke bona ho so ntho tsa rona se di tsama ka tsela ya mofuta o itse ke mane motla qala ga ke bona o hata ditoro mane mme boemo bono ha ke bo rate ya ele lona lo ka mo shebisa bele ka le relationship mo ke mo shebisa le bua ntshwe le ngwe ho mo shebiseng wa hao ho latla phetoho ai ha o ka tla phetoa ka nnete ke di ka bona ntse le ba ntho dulang ipheta ene se lo yena dulang a khalemela haholo e le na dulang a khalemela e ba ntho mona o bele hona le ntho mona ya hore ha o dula o khalemela motho o tla ba o jwetsa ga ke bona o di complain di ngata no ha so bane ke di complain empa ke bona se etsahala mme ke a utlwa le ho nna mo a ke motho wa ho mo rata ke tla re o khona ho itjale ka hare ho motho o khona ho itjale mme se etsahalang o tla o se khona ho o se file o se utlwa ka hare ho wena ya ena ka na kwana ntse o kwantho le ngwe ntse le normal ena o bona ntho le ngwe ntse le normal empa wena o tla utlwa ha tshona le ho phoso ka hare ho motho no so ho tshintsheng wa hae ha o so bona motho o tshintshile bilo le gile o bua le yena ha wa tla pheto ha ho ka tla pheto ho ha o ka tla tswela pele la jwala batho so sa tshwana se ke bona ga tshimona ka nnete o nona hana hai ne ke nahana go tla loka ne ke nahana go tla loka o sana ana o mo hlahlamisa ne se ntho tse ke di nahanang ka nnete o sana ana wena o sa o hlahlamisa ya o nhlahlamisa ne se ntse ke nahana ga ka nna ba motho na o sona le ho etsahalang
ka mara o bona hai mothena ke tsotsa hai e ka re le se ke hlahlangwisi ka bele se ihlahlamisitswe ya la nna la hona le mo la re qi wa bona o hai o la etsa bong la find out vang mo la bona o hai mona ke bona ga ke hlahlame ke na le ngwane e suka ga Mjolo ka ka ntwana ga gola ka bo September ke nna go ile ga qabana ha golo ga qabana tse mona tse se le ka bona ke hai ha ke tsebe le ha bale ka ntumelo nka bua empa hona le ke tlo dumella ke mona ke tlo fa marapo le qabana nthe o reng le qabanetse ha golo e ne le hai ha ke tsebe na ke tla ha isa hopola la ha hlisimo ya utlwa le pele ya pompanyanya hlisimo ya personal dieta relax ona le re fe mono fela mo ile gore ihlile ke a bona ka nna ba ihulela magaonyana empa re fe ntho reng hai ke na ile lona le bakela re qabantse motho yona ntho la re qabana ke taba tsa bo ma ha ke tsebe tsa bo ino mo khalemela holo o la qetelletse ne le motho ana spana bo mosebetsing no batla o phaphametswa ka o bona ntho la re qabanya hole ke ka mo a kete ho nka bo dilone tsa bo dinyoko jwalo ke hona mo ile ga qabana ha a sana le nyoko tse mona tse seka se bile ampontsha true color ha ona yena na ke hobane motho ona ne ke mo thusa ona kene ka ga mathata a maholo bana wa tseba o ga ba be hanto ba moja emane mo ileng go ha qeteletsa sa iphumana emane mo ileng go tota a fetwa o bontshana yana ke mang 1 2 3 ile go thela motšhintšha ke tšhelete ntho la qala mo tšhintšha holo ke taba ya nyoko a sa ba le tšhelete ngata go feta wena ya ba ntse re ya ke bona ga mona se re mpa re pusha fela hobane se re bona se ntse re bona ga mona le gato le ne ha le sa sebe se le ntho ya go pretenda fela wa bona ya ba ka magamono ha o se o bone ga mothena ka maga ga a fumane di loan o mention taba go hloka gore ona sana le tšhelete go feta o tšhowa ya ba relationship ya tšhintšha thuta ya ba ya tšhintšha ke mo ya qala e se tšhintšha mo le mo a sana le ntho mona ya go pusha bo le taisela ha jole o bone ha o rata motho ha o rata motho ho bonolo ho o ka motela motho wa mo rata la ka ba kopana le di challenge o tlo pusha o tlo leka o motho na ke batla ke go o mo fe nthuno wa ihlo o nno leke o mara o bona gae mona se ke qobella ntresiko se ke jwala le mothena a sa jwala le mothena ha sa mona se ke jwala ke le mo ha ke etse mohlano la ntho mona hore di headset ha o di reka di tla ha mna tintse di dintšha ke mane mo ile go qetelong ya letsatsi ha ntse di ya di kgathala di headset ho qetella ho solla headset e ne yengwe se sa sebetse ho ha di se kgathetse issue jalo ona sa kgathetse ya ona sa kgathetse ke bona ga tsheka nnete mona mothona le yana ka santsa iqobela ho sona le ho hong mona le but all in all ona ntse o kgotsofatsa ona sena mahla complainer like le tane bo betting ntse le mmoja ho sena mo ga reng hai nantsa le mmoja but ntwana complainer ka yana ke a go bona ga ke di kgathatso ga ke mmontsha dintho tse tsahala ke ntho tse ditseng ha ke rate ntho tse ditseng ha ke rate e ba ntho mohlala wa tsepedinyana fela tsono sa di rate ntho ne ke sa rate ya pele ke a go ona rata ho bua di ex e leng yona no mention issue na rata ho bua di ex yengwe hape ona rata go compare le batho my brother na ke motho ke le hippie my brother go bona ke motho ke le hippie my brother me motho a ke ba tšhintšha se ke leng sona ya ke tse mohla yolo ka ha ke gwetse bo masale tjena go bona o tla ba o gala bo masale bo ntho tse di tsa ona nkgathela lwa gona ke ratetse wa bona fela pele ona tsa sa di etse nanta ale mmoja o tane le wena o ntse itse mazana pele o la ka bua ga ha bo di skinny jean ha di nthanele bona batla o etseng o kena o tinne so e ba ke be bo motho mona wa gale e ke ke no nka seno ba motho wa gale o shebe gona lifestyle khana go ni film me ntho ditthi a o ya bo mabenkele mmano tlo fumela ha ke re ka bo madu go di bo di skinny jean ke tja ba ntho na nkgathela yo ke ka no nka seno tšhintšha sena se ke leng sona e hle ke rata gore ke be tsena ka tsela ha ba ngata ka tsele ke leng ke ngata ka tsele mme ke phauti ka tsele ne ke leng ka okay ke a utlwa mothene ona o kgethela na o tineng o ska tinang e hlona ha le benkele ona sa o betse ska ke batle di skin jean ha ne se be re le benkeleng lena but na ile motho wa njaja ha ke batla wa apara ka tsele mfuto ke mo bitsa ga go bonolo ka tantšha ka tsele ne ke ka ene o mention taba go le hippie ya ke jele ono se show sa fumane bo pantsunyana le pantsola because motho ha sa go le hippie o sontena go sona le pantsola ye mong a batlang
al isinya e ho na le ho hong wa batlang ho na le ho nyana o sa batla fumane a betekenyana ho mfeta belo tlatla ka dinthonyana nyana tseno tse jwalo ha o fihlelletse ke bona hore ha motho ona sentse ke pusha fela ko hona mo re tlotla re ya teng ho fihlelletse le monse fitiding ka bo mathe e ba ntho mona ya hore a se sebetsane ke le ka sebetsa bokhawashi ka mo go iqete go fellwa ke mosebetsi o ntse go sebetsa no batla go hlakile ke mona ma sa bitsa gore hae o sebetsa bo mosebetsi wa bo mabaeda wa bo mabaeda wa ke ga bo motho ona ka mosebetsi khawashi ko ona mosebetsi wa mabaeda wa mabaeda wa bo mabloma ga jwala ke ga motho wa modimo ho ba no ka thojwalo ke ga tsatsele o buang ditaba tse ka teng kana kwana ke motho wa ka ha ke a lebella dipuo tse ka tseno mme ntho eno tla utlwisa bohloko empa tshene se ke sa utlwe bohloko ha ka lo bane ne sentse ke bona hore athe mona ka nnete se a sinka dane sa te Titanic ya teba ha itsa tena e ya teba ka nnete ya teba o fihlelletse ke bona hore athe ka nnete motho eno a hlilane pakeng tsa ka le yena ho fedile o fihlella ke bona blocka WhatsApp blocka di-colony ba bonnete ne se motho wa a kenang Facebook ina sa ikela blocka WhatsApp blocka di-colony ke a qeteletse ke hai motho ona ke taba go hleketswe ho yena Clark ke taba go hleketswe ho yena ke taba go ho fedile dipakeng tsa ka le yena ene mpa fela na sa bui ba le ketso tsa hae ne di utlwentsa hore motho ona ha sa le da ke motho ona ha sa le da le puo tsa hae ha sa go sebetsa khawash o sa fumana batlang a le beterinyana ele ntho eno e o rutile hore tabeng tsa Mjolo hangata motho ha sa isha ka wena o sa o compare ibile o sa nka span sa o hanyanyana hantle taba ntho ke hlokometseng haholo ka ga dikamano tse tsa lerato motho ha sa qala a o compare le batho ba bang a kala o botsa gore no ha ho batho ha tshwane le bomma le bomma o hlotsebe hore ha ile jwalo o hlotsebe hore motho no sona le motho mong e leng go mo fumana eno yena ke bua ka phatle phane o tlatla o hlokomela ka mara la le ka ba la rwana o tlatla o hlokomela gore motho ona hliyane hona le motho mong a mo fumane o tlo bona motho ona le motho mong a mo fumane ona le boemo bo e leng gore o tla mo tshwara setse o fumana motho ona hliyane ona sa ratana le motho mong a itse ke mane mo tla bona go le gore mona ne se ke fosa nthwesiko ke mane mo tlatla iketeletse go hathi ya ha ke tsi ha re ya qetellong ka taba tsa rona tsele ka hore file o la hola jwang ka mara o tso relationship ibile o la healer jwang go le bala motho ya go la nna o blocka jele o blockile mo solo so ai motho ne we are done from there wa tsola pele o la healer jwang taba ya o healer na ye motho ebile go nkile nako e ka yo healer atsa ha wa nkuka nako e telele ka labaka la hore ka ha ne sentse ke bona go ntwa bona ne sentse e kgwela ke nako ne sentse ke hila re ke khukela morao hanyanyana ha ke tla qala ho bona hore batho ba bo sita ba ke batho ba kutsi haholo ba kgwele ne le ka bo November o lane ke le hona nako ke le ga qabana tse mona tse se ga se ke le mo ileng go mana dula teng motho na re le ga qabana ka ba ka qeteletse le lula mo ane re ne ba ntho mona o ne ke atisa mo tshakela hangata ho nyanyana ha ke tla qala ho bona hore hlile ho rata motho but motho a sa moele so leng sona kopa ha o moeletsa a sa o mameletso ta ntho tso di buang a o nka hanyanyana a o nyenyefatsa motho ona o la nna nkutisi bohloko ka tsela ya hore ne ga ke la ha ga qabana abantibela ha ile bosiu ke tsamaya ke a mo ke dula ha ke tla qala ha ke motho ha ke tsile empa ke kopa go se ka e bua tabeno ke kopa go se ka e bua hobane ka ha e tlumphiri isang tlo tla e ba ya batho ba ngata ba tlo tla ba e mamela motho no la nyheda belo hore ne ga ke twa mone le bosiu ka fika ka pota ka fika ka wa bona wa ntshala na ke bua ka tell mo tlo wa ja wa ninyana tada ile bona ukule bohloko ka thiba wane ka gola ka moga mone ya ba ke ka lella go ba le tukula ke ba le methapo hona ke na le ntho e ntse le teng ke ka qalella ke tshintsa ke ba le methapo ya ntho ya methapo ka se ile kwa bohloko ele mo tsena ihlono mo rata ho ke mo rata ha ho lona ke na la ke bua le na go ne ntse re fihla mona pela re ka qala thonyana nyane ya methapo ya fihla re dimpa ka ha ke a ke bana ke tita ka tsela ya go fita ha iso ka ke hila ka tsela ha iso ka e fola ka tsela hore ke batla hore nna ke bi normal ka tsela ne ditse ba ka teng man hi neman hi fit atla ntho etsa halang ke a ho na ntho mona ya hore gele batho ha ke tsebe
re le batho ditaba lerato ha se ntho e thata ha se ntho e thata ntho re qetang ya pele re ketwa ke competition ntho eno ke yona tla re bolaya ka relationship number 2 re ignore sebopeo se motho a leng sona re ignore sebopeo se motho a leng sona and mme ntho tseno ha o ka di phapanyetsa tsona ehlilane ha ona mo le ka bala ya teng haeba motho ha o ntse mmona hore ke motho a mofuta o itseng hobane o batla ho qobella hore o tswele pele le motho haeba o ntse bona haeba motho ha o wa bona motho ne ke motho a di competition hobane o batla hore o no tswele pele le motho e le ntho phoso e nngwe hape ke ya ho pride attitude ke leng re tla dula e bolaya dikamano tsa lerato motho ha na le pride ntho eno ha ona mo le ka bala ya la tswela pele le motho ka tsela la ha o ka ba hwa ha be bua di bilione mona mpa ha pride e teng ha ona mo le ka bala ya teng ha ke etse mohlala gona tena wa tsoa ha o tsoa o fumana hore motho ha ona le online bo WhatsApp ka bo fire o see ha o etsetsa good morning text be you want to literally wa bona o ditwaetse ga o etsetsa so wa bona le wena o seng o betswa ha o loka a ke go tla bo bona kana kongolo o kena ka bo ma 7 go se wa bona wa kena le wena hore no nna ha ke motsetse text motho na le nna ke ipapa yo motho na lo ke pele hobane ga sanyetsa text dina konyane le hore mo le mo bontsha pride mo le mo bontsha matla ha wa bona ha to tla gutla o ya ba online but ha wa nketsetsa text le wena go botse go le wena o ya ba online ba ha wa nketsetsa text e lo ke se ka ma le ke na go ile ho bua le ke na go etswang ka teng bele ya mabitleng a story sa o se ka ta ho nthasha bohloko utsa ke batla hore na ka mora o fumane bokulo bonana ka mora hore breakup le motho ana ona la ko la ka mohlomong wa le ka o maletsetsa o ha mfethu ke tena ho etsala tshena ka baka la hao ata hanga ka le ka ho moletsetsa hanga lona wela ha so tsebo kona tlo tseba tsa tsinela ha shebele kwana tla tseba ha nthina e setsa hanga ka le ka ho moletsetsa ntho ke le ka itwetsa fela ke le ka re modimo o mfe matla ke fole ke be sharpo ke khawane le motho ke motho a rapelang haholo ke motho a rapelang haholo ke motho a balang lentswe la modimo haholo ke yona ntho la mfa matla haholo ke bua le batho wa ntho le tiri ba bantse ba gona go ba mpe maemong ke gai wa ntho ho fihleletse ke itwetsa hore hai ke nnete batho ba tla ofa empa ntho e ka hodimo ho sehlong ha ona ntho monate jolo ka ha ho itwetsa hore ke tshepa modimo ke ka le we cancel taba pele ke ho cancel le ho ikamela mme ha ka etsa tsohle o tla itswella pele ka bophelo ba ha hai taba a uthaga story sa o se bohloko e se ka o ka fumana motho o ratang ha ke nana o so give up le Mjolo cause ha ke a give up o tsela monyana o thaga o ntse hloka o ise makoti le wena o sharp mosadi moholo ntse le beletse makoti batho se ithutela ho le ka batho ba boausi se ke ithutile haholo batho ba boausi ke batho ba ratang competition maphara batho ba boausi ke batho ba ratang competition e ngwe hape ke hore ba rata snogonoko uthaga ha ona mo se se rateng tati snogonoko e le go tlamela go jolo le prepared hore la se atsa ntho enka financial la o se ntho enka e buanya e ka odimo sehlong taba pele ke a hore ha ba o motho ke o fereya o ntse bona hore motho ona ntse ya hasela itshokola hobaneng o batla ho modumela hore hobaneng o batla ho modumela batho se ntse o bona boemo ba leng ka ha go bona wa bona o ka o tla o senyetsa motho ona ntho empa enka e buang haholo holo ke a hore ntho ke ithutile yona ka hara dikamano tsa lerato taba pele ke a hore batho ba boausi ha ba kena ka ga dikamano tsa lerato ba kena ba shebile menyetla ya bona ya hore na manje o tsona ntho mona ga ausi ka o ratela fela hai o wala le zaza o rata le zaza wa para tsela le mohete ka teng wa para go wa bona o kena ka bana go ngwa hona le ntho a o ratelang yona hona ntho o ratelang yo mo ga kena fela hai madama koto lebitso la hao le tokoto ya ke dipsitsa ha di jwa ditubitsa ha on thora na mo fela ga nda mothoko go ata se wa diswa ke mane meno ga qetolong ya letsetsi ya letlotla le qabana ga ska batla ditlwaela ha wena o miro miteng ya wa nthodite wa bona hona le ntho ke teng o bua motho mongana njitsa re ka relationship o qala le motho o lla o le motho a tsheanga mmoja bata se ntse le ya sa ishaya o tla o ditsa bogotsi ba hai
tsela lula nga betle meno ga teng ya mbo fela le ka le mmoja ka ta smell sa hao but ha se ntse le ya o tlo botsa mo go betla meno ga teng yeah a gona ntho e nka e bua e ka re e tlotla e diela batho ba bangata go ke a go ha ba ne ke ratana le wena hobaneng o batla go nka bofokodi ba ka o bojwetsa batho ba bang hobaneng o sa itwetse go no motho enwa ke nnete ha re sa agisana mmo e re ke bofokodi ba hae ke ke cancel ke itwetse ha motho enwa ke ka tsele ke bofokodi ba hae mme ke tla go ke amela bofokodi ba gore le ke kopane le motho e seng ha o tlwa o ntwetsa o njala hohle mona na hona ntho na hona le molemo ona le molemo lo ka ba le fumana o ka njala ka gore ne ke le jwang empa so se bua e ga batho ba sheba go hatsi motho no o tse empa motho no ha re bone ntho ne motho na bua ka yona fela tsa Israel wa batho ba bosi ka relationship ka fumana tsala gore wa tloa o itse ba khutsi ba ha no boyfriend ga o mona to beteng ha no guys ha nna ha tsebele ke ntho ba e ratang ke ntho ba e ratang hantle batho ba o isi ha se batho ba etseditsong ho rata ho tlwa tshimolong ho tlwa tshimolong le ka ha ga bebele batho ba o isi ha se batho ba etseditsong ho rata ha ka lokana hana ke na ke ba batla ho ratu jere ke ba jwetse ke re hore motho a ntate ya ho rata number 1 ikukubeletse motho a ntate ha o bona gore motho a ntate o halefile ska batla o be odimo o kubeletse o be bonolo o mo jwetsa go ithaka wa ntholete o tse ha ona ntho mona tlo ka ha motho a ntate a hlomphuwa ke re le ene patang ka ta sa dika o tshele wa intsha le ani o no sa lebella wa intsha o be tafuleng o tse ke na go no go belo o mo qetile motho a ntate respect bile ntho ba hlokwa mo otherwise le ikutlwetse ba fetho ne zinto sikhona simnandi but o tlo go jwetsa hanyanyana fela gore na yena advice ya ka ga fang yona tabeng tsa Mjolo ho latela junior high le gona wala nna etsela bang go gotle ka last word go re conclude fa a gola mantswenyana a o qetela eng ka bua taba ya pele ke a hore ka ga dikamano tsa lerato ke kopa batho ba tlwelle pride ke kopa batho ba tlwelle pride ke a pele number 2 etsa go dilo o bua le motho wa hao fe motho wa hao nako fa motho wa hao attention batho ba bo sister ke batho ba mona be leng hore ba nahana gore rona re le batho ba bo abuti kopa batho ba bo ntate ha re hloke ntshune ba hlokang re ba fe le rona ga e hloka attention mme ha o sa mfe attention e mane mo ditla qalella ho tla go hlahlamisa o kwa o itsa gore kelello ka e change hore ke teletse ke tlotla ke etsa dintho tse sa nepahala wa bona ye nngwe hape ke a hore ithute motho o ratanang le yena gona motho wa hona ke motho wa mofuta wa face ka ba wa iphapanyetsa sepopelo sa motho ha ba wa bona motho ona ke motho a dangerous etsa bo nnete ba go o tswa ka hara motho eno pele o ka hlakotse hobane so wena o dumele ntho e against la bunyana ka nna go ratana le ngwane mo mfela e lo bunene clap fela go clap ho ha how so clap I cry so clap yeah ha ke tse bina nka bua ha mono ha o so hlekefetse a ke taba tse mnate otherwise taba ya ha ke dire so ke ka o kena hano taba ya o hlekefetsa ha se nthine paetse ha se nthine paetse ha ona ntho mona ya gore motho wa o rata a wotle ha se nthine paetse taba ya pele ya fosala ha e kala yona ha ona motho a ka ba o rata wotle motho o hlekefetsang maikutlong motho ono ha o rata eno ke tla dula ke tsho fihlelletse ha o tshwana le motho ha o tshitelang kopo motho a o febela motho a bua ha o rate ka tsela efe ka efe ana ke na e ke batlang ho bua hape engwe hape ke a hore e engwe ke batlang ho bitsa batho motho a o febela la ha o ka ba hwatho o tshwara motho wa hao o fumana a o cheat wa go o motshwaretse o le shano ha wa motshwara le baka la ka ke la hore motho eno wa mofuta o no la ka ba wa motshwaretse le le ka ba la kopana a o wetsa o motho ka wa morata ha o ka la o hopola motho eno o la ka cheat ntho le ngwe wena mona di finisi tsa hao di a fela mme motho eno gona mohlang o tlo motshwara o motshwaralo wa hao le go o fona thawolo go fela wa gwane le motho eno tla be le mohlang o fodi so ba go once a cheater always a cheat
Yeah. issue otherwise ba fetso le ikutlwetse tsatsing la ka jeno kwa mo Mjolo breakup stories ntho monate ko ga ithuta ebile ga hile mohlomong le wena ka bonnaba o ka relationship e jwalo o ithutile haholo gona go rata motho na ke ntho jwang le gore kana ko nngwe taba tsa relationship qetella di ame maphelo a ona e seng ka o otla ka relationship ka ka o abuse but emotional physically ka mogwanyano melo wa head empa se le ikutlwetsa tsela ka jeno to our beautiful guest me sentse re le buile haholo tsa tsela ka jeno heartily otherwise watch this Tycoonseries abana hakola pelo ya ungetsa ka ngwaneso ntele mabaka baya ba khutle meno masu bano mona ba le fufa ba le matsana isothile tsa boka o takile nako yena yo sono ntula unkene aga mathaba no nsuna re dikene Facebook mona re ba duba re dikomela ena ya